Welcome. Sean todos bienvenidos a Ecos Siniestros. Hoy presentamos Cautivo de la Belleza Oscura. Desde aquella noche en el bar, mi vida cambió de una manera que nunca podría haber imaginado. El lugar estaba envuelto en una atmósfera cálida, con luces tenues que bailaban al ritmo de una música suave. El murmullo de conversaciones y risas llenaba el aire, creando un ambiente acogedor. Fue entonces cuando la vi por primera vez. Ella estaba sentada en la barra, con una elegancia que parecía desentonar con el resto del lugar. Llevaba un vestido negro que se ajustaba perfectamente a su figura, realzando cada curva con delicadeza. Su cabello, oscuro y brillante, caía en cascada sobre sus hombros, y sus ojos, profundos y enigmáticos, capturaron los míos en un instante. Había una aura a su alrededor, una presencia magnética que me atrajo irremediablemente. No pude resistir la atracción que sentía por ella. Era como si una fuerza invisible me empujara a acercarme. Tomé aire y me dirigí hacia donde estaba. Al llegar a su lado, me recibió con una sonrisa que desarmaría al más valiente. Sus labios, carnosos y seductores, prometían un placer inigualable, y su risa era música que resonaba en lo más profundo de mi ser. Cuando comenzamos a hablar, su voz era un susurro suave que me arrastraba a un estado de euforia. Cada palabra que pronunciaba parecía tocar las fibras de mi alma, llenándome de una energía que creía perdida. Pasamos horas conversando, perdiendo la noción del tiempo. Hablamos de todo y de nada, compartiendo historias y secretos como si nos conociéramos de toda la vida. Sus manos se movían con gracia al hablar, y cada gesto suyo me hipnotizaba más. Sentía que estaba bajo un hechizo, uno del que no quería escapar. Sin embargo, con el tiempo, esos momentos de alegría comenzaron a mezclarse con una extraña sensación de desasosiego. Había algo en su mirada, un destello oscuro que a menudo pasaba desapercibido en medio de nuestra conexión. En ocasiones, mientras hablábamos, sus ojos brillaban con una intensidad casi sobrenatural, y una sombra parecía cruzar su rostro por un instante. Era como si en sus ojos se ocultara un abismo, y a pesar de las advertencias en mi mente, me sentía irremediablemente atraído hacia ella. Las noches con ella eran intoxicantes. Me sumergía en su abrazo y me dejaba llevar por su calor. Caminábamos juntos bajo la luz de la luna, recorriendo calles silenciosas donde el mundo parecía pertenecer solo a nosotros. Pero siempre había algo extraño en el aire. Sentía que la atmósfera se volvía densa, y las sombras en la habitación parecían cobrar vida cuando estábamos a solas. Las velas parpadeaban sin razón aparente, y un frío inexplicable recorría la habitación a pesar del fuego en la chimenea. Cuando se acercaba, podía sentir su aliento, cálido y dulce, pero había un retrogusto amargo que nunca desaparecía. En esos momentos, me olvidaba de mis preocupaciones, sumergido en la pasión que me ofrecía, ignorando las campanas de alarma que sonaban en mi interior. Sus caricias eran suaves, pero había una fuerza oculta en ellas, una posesión que me hacía sentir vulnerable y expuesto. Pero la euforia se tornó en pesadilla. Mis noches empezaron a llenarse de sueños grotescos que desafiaban la lógica. Me encontraba en paisajes surrealistas, donde el cielo era un lienzo de colores desvanecidos y las estrellas caían como lágrimas ardientes. Sombras danzantes se retorcían a mi alrededor, figuras sin rostro que susurraban mi nombre en un idioma desconocido. En el centro de esos sueños, ella aparecía, pero no como la hermosa mujer que conocía. Su forma humana se desvanecía, dejando al descubierto una entidad monstruosa que se alimentaba de mis miedos. Las visiones se volvían cada vez más perturbadoras. En uno de esos sueños, me encontraba perdido en un laberinto oscuro, con muros que latían como si tuvieran vida propia. El aire estaba cargado de un olor acre, y podía escuchar el eco de mis propios pasos resonando en la lejanía. De pronto, ella emergía de las sombras, su rostro deformándose en una mueca de deleite perverso mientras me observaba con ojos que brillaban como brasas. Su risa resonaba en mis oídos, una melodía distorsionada que me helaba la sangre. Extendía su mano hacia mí, y aunque todo mi ser gritaba que debía huir, mis pies permanecían clavados en el suelo. Sentía como me arrastraba hacia un abismo sin fondo, donde voces espectrales cantaban lamentos que erizaban mi piel. En un instante, me encontraba en una habitación llena de espejos que reflejaban versiones distorsionadas de mí mismo. Mis reflejos tenían ojos vacíos y sonrisas siniestras, y sus manos se extendían desde el cristal, intentando agarrarme. Ella reía mientras observaba cómo yo me retorcía en mi angustia, disfrutando de cada grito silencioso que emanaba de mi interior. Intentaba escapar, pero las paredes se cerraban a mi alrededor, y las sombras me envolvían como un manto sofocante. Despertaba con la mente agitada,
empapado en sudor, mi corazón acelerado. Intentaba sacudirme esas imágenes, pero cada día las pesadillas se volvían más vívidas y aterradoras. Durante el día, todo parecía normal, pero la sombra de mis sueños se extendía sobre mí como un manto oscuro. La sensación de ser observado nunca me abandonaba. Caminaba por las calles y sentía miradas invisibles posándose sobre mí. Los colores parecían más apagados y los sonidos llegaban distorsionados a mis oídos. La súcubo siempre estaba en mi mente, y cuando intentaba alejarme, ella se manifestaba en visiones fugaces, apareciendo en el reflejo de una ventana o entre la multitud, burlándose de mi resistencia. Con el tiempo, mi cuerpo comenzó a transformarse. La energía que antes me llenaba se desvanecía, dejándome con una sensación de vacío que no podía saciar. Mi piel palidecía y mis ojos perdían el brillo. Mis amigos se preocupaban, sus miradas se llenaban de desdén y temor. En una ocasión, uno de ellos me tomó del brazo y me dijo: «No eres el mismo. Hay algo en ti que da miedo». Era como si se dieran cuenta de que algo oscuro se había apoderado de mí. Pero yo no podía escapar de su abrazo. Cada encuentro con ella se convertía en un ciclo de desesperación, donde cada beso me robaba un pedazo de mi ser. Sentía como mi fuerza vital se drenaba, dejándome más débil y perdido. Intenté evitarla, pero aparecía en mi puerta con esa sonrisa que desarmaba cualquier resistencia. Su voz era un canto de sirena, y mis intentos por alejarme eran en vano. La pesadilla alcanzó su punto máximo en una noche oscura. Una tormenta azotaba la ciudad, y los relámpagos iluminaban el cielo con destellos cegadores. Mientras dormía, fui arrastrado a un sueño donde ella danzaba en el centro de una habitación llena de sombras que se retorcían. El suelo estaba cubierto de símbolos antiguos que brillaban con una luz espectral. Su figura, a la vez hermosa y grotesca, se movía al ritmo de un susurro que resonaba en mi mente, una melodía seductora que me llamaba a acercarme. Sentí su mano fría sobre mi piel, y mientras me tocaba, un escalofrío recorría mi columna vertebral. Su rostro cambiaba constantemente, mostrando facciones desconocidas y aterradoras. «Eres mío», murmuró, y mientras sus ojos se encontraban con los míos, todo lo que había sido se desvanecía. La oscuridad se cerraba a mi alrededor, y el horror me inundaba. Intentaba gritar, pero ningún sonido salía de mi garganta. Desperté, pero no en mi cama, sino en una prisión de sombras, con ella observándome desde las profundidades de mi mente. Las paredes eran etéreas, y figuras espectrales se movían a mi alrededor, susurrando secretos ininteligibles. En el espejo, vi la imagen de un extraño, un ser pálido y demacrado, con ojos hundidos que reflejaban la desolación. Mis manos temblaban, y podía ver a través de ellas, como si me estuviera desvaneciendo. Había perdido no solo mi energía, sino también mi alma. La súcubo había devorado cada parte de mí, dejándome como un eco de lo que fui. Intenté recordar momentos felices, rostros de seres queridos, pero todo se desvanecía en una neblina. El horror de la realidad me golpeó. Estaba atrapado en un ciclo del que no podría escapar, condenado a ser un espectro vagando por la oscuridad. En ese instante, comprendí que la felicidad que una vez sentí había sido una trampa, y que mi destino era ser solo un vacío, una sombra perdida en un mar de desesperación. Ella se acercó una vez más, sus ojos brillando con satisfacción. «Ahora entiendes», susurró. «Siempre has sido mío». Las últimas luces de mi conciencia se apagaron y me fundí con las sombras que nos rodeaban. Mi existencia se redujo a un susurro en el viento, a una presencia invisible que vaga sin rumbo. Y así, cautivo de la belleza oscura, me perdí en las profundidades de un abismo del que nunca habría retorno. No olvides suscribirte, dar like y comentar. Thank you.